Soske buđene počmingete opišineno buđaso ulе, koji tale potpuno uverljiva maškaramente. Sar so predanja mengi okola koji taro početok si ne diklepeja kencar hem so služinena eslovski. Razmislingjum hemme od koga ispitingjum sa podetalno taro početok te opišinavljen tuke koredo Sajdimea Teofil. За те хайлове од чачипе одоле скоро кокова со сијансине сикавдо. Кодиве е јудеско цароскоро оирот, синејек свештенико коанав Захарија, таро е авиаскоро родо, хем олескири ромни таро е аронескере чаја ко анав Елисафета. Солуđine sine праведна англа кодевеа. Живинге бизо нешто те фалинел спрема сае господарескере заповедија хем правила. На синелен чаве соске и Елисафета сине бизо плоди, а солуđine сине коберша. Јек пути кога овкерла сине и свештеничка служба англа кодевел, коредо таро почини, спрема о свештеничко обичај, пело леске издрепкајате кулл е господареске ко храми ем те покадинеа. Ако време е кадибаскоро, цело гужва таро народо молина песине авријал. Тогаш јавингјапе леске е господарескоро ангели, тердиндор десно таро е кадибаскоро жртвенико. Кога диклале о Захарија бонингјапе хем да растргјале. Ама ангели вакеѓалски. Мадара Захарија, соскетани шундитли молитва, лиромни и Елисафета, кабијано чаво, каске требела, теде оанав Јован. Карадујнетут, хем ка веселинетут, хем буđene карадујнепе ко олескоро пијанипе. Соске ка овел бароанго господари. Наете пиел нимо ни алкохолна пијалоќа. Хем ка пергјол е свети духоја, панда ково ги тари плидај. Хем буд израелска чавенка обратинелен ко господари. Оленгоро девеа. Овкаđал англилесте е Илијаске ко духов, хем силан, за да те обратинел, о срција е да денгере ко чаве. А о непокорна ки мудрост е праведни конгири. Хем те спремнел леске е господареске совршена мануша. А о Захарија вакирѓај ангелески. Палосо ка пенџарав одова. Месиум фуро, а хем миромни фуритани копле диве. O ангели одговорија вакирѓајски. Месиумо Гавриел кој тергјула ангодевел, хем бичавдосиум те керав лафитуја, хем те известинавтуке акава радосно хабери. Хем меки, ка лалоргјове, хем накашти те кере лафи джико диве, кога ка овел акава. Соске наверуњан, коме лафија, сока исполненпес, копло време. А у народу, аджи кернале сине Захарија хем чудинена песине соске добором буд задржингјапе ко храми. Ако го иклило, нашти сине те керел ленцар лафи, хем ола халиле дека дикла видение ко храми. Хем ов делале сине знаќа, хем ачило лалоро. Хем кога наклео диве тари олескири служба, ирањјапе копло кер, а пало дова диве олески ромни Елисафета ачили камни, хем гаравела песне панч масек хем вакерала сине. А кава кирѓамангемо господари,
Ко одоладиве кога диклаки манде за да те цидел милач машкар онар. Ако шовто масе коде обичаге ангеле e Gabriele ki Galilesco dis ko anav Nazaret ki çay veri miro meske ko anav Iosif taro e Davidescoro ker. Ao anav e çaya krosine Maria. Em kubo angeli alu kilate vakirgelaki. Raduin tu araklan milost angodeveo. Gospodari tam tuja благослови мисијан ту машкаро џуля. Ој дарангли таро адава лафи ем размислиласни саво поздрав као волудова. Тогаш ангели вакиргелаки. Мадара Марија, соске раклам милост ангодеве. Емеке качве камнием кабиане чаво. Ем каделе оанав Исус. Овка овел баро. Hem cavacherel pe čavo e najbare skoro. Hem o gospodari odevel kadele o prestol, o leskere da deskoro e Davideskoro. Hem cațaruinel upro e Iacoveskoro ker dovek. Hem oleskoro carstvo naete ovele kraja. A i Marija vakirja leske e angeleski. Сарка овел удова кога наџанава мушески. O ангели одговорингја лаке хем вакирѓа. O Свети Дух ка авелки туте хем и сила е најбарескири ка му келпе упритуте. Одолеске о свето чаво кова ка овел биан до тутар ка вакирелпе девлескоро чаво. Хемекетли фамилија и Елисафета Хемоја чиликамни сила муж копло пурипа. Хемолакетано веќе кошовто масек кој вакеринала бизоплоди. Соске ние лафитаро девел наетеачо изосил. И Марија вакирјалски. Екетани е господарски стоинка, нека овол манге според лолафи. Хемо ангели гелопески латар. Кодуладиви и Марија уштили емгели сигате ко планинско крајо, киек јудинско дис. Хуѓако кер е Захаријаски хем поздравингјала е Елисафета. Хем што ми и Елисафета шунгја о поздравтари Марија, обебе рупингја ко вогилаки, а и Елисафета пердили е Свети Духуе. Хем викингја гласно е вакирѓа. Благослови мисијан ту машкар оджуля, хем благослови мотано оплоди котловоги. Хем котар манге тано одова и дај мле господарескири теавелки манде. Соске еки, кога огласутаро тло поздрав ало ке млекана, обебе рупингјатаро радост комовоги. Хем блажено тани одоја која поверунгја дека ка пергјо одова со господари вакирѓалаки. Хем и Марија вакирѓа. Ми душа воздела ко барое господаре. Хем ло духу радујнела пеко девел мо спасители. Соске дикля и понизно стари прислугинка. Хем меќе отакана сао родовија ка вакеренма блажено. Соске о силно кергја баре деля баши манги, ем олескура анав тано свето. Ем олескири милост таро родо ко родо, баши окола кој дарана олеста. Плевастеја кергја силна деля, распрстнингјален одолен сој ко баро, ко мисле таро ленгере срци. Улягјален е владетелен таро престојла, а воздингјален е понизно. Е бокален, чаля киргјален гудлипаја, а е барвален, моклален кочучо. Прифатингја е Израеле, леслуга, спомни баја баши милост. Цар со вакиргја ленге, амаре да денге,
Аврамеске, хем Олескере, Семеске довек. А и Марија ачили олаја негде 3 масек, хем Ирангјапе коплокер. А Елисен фетаки, а лулаки о времете бијанел, хем бијангја муш. Хем кога олакере комшија хем фамилија шунге дека о господари си кај лаке бари милост, радун гепе олаја. Ако втото диве, алете керене сунети ечаве, викинена лесине Захарија, која нав лескере дадескоро. Ама лескери дајва кирѓам, на него ка викинел пе Јован. Хем вакерге, на никој китли фамилија кој викинела пе ја. Хем денгеле знајќа, лескере даде, сарби мангелате викинеле. Ауродингја табла хем пишингја. Јован оанав тано лескор. Хем сари не зачудингје. Хем одма правдиле омуј лескоро хем и чип. Хем кергја лафи, хем благословинела си не едевле. Хем дар астаргја са оленгере комшиен. Хем керала песине лафи баши са одова ко цело планинско крајо Гиуде. Хем сари некој шунге приминге одова ко плесрција во Кирибаја. Сока овел таро акава чало, соске господаре скрова си не оле. А о дат лескоро о Захарија, Хердило свети духоја ем пророкујнела си не вакерилаја. Благослови мотано господари о израелско девел соске посетингјале ем кингјапе народо. Ем ваздингја аменге шинг баши спасение ко кер преслужителе скоро о Давид. Сарсо ветингја таро пура невремија преку мој пле пророкондар. Спасение таро амаре душмајна. Ем таро васта сариненгере кој мрзинена мен. За да те сикавел милост упра амаре дада. Ем те сетинел пе копло свето завет. Баши заклетва колаја денгја песовли амаре дадеске аврамеске дека кадела мен. Те служи на олеске бизодар, избави ме таро васте душманенгере. Ко светост праведност англилесте коса амаре диве. А ту мочаво, кавакеретут пророко најбаре скоро, соске каджа англо господари, за да те спремине олескере друмија. За да те де олескере народоске, те пенџарел о спасение преку опростиба оленгере гревија, преку омилостиво срце амаре девлескоро, колеја ка посетинила мен стабалескоро кам таро учипе. За да те осветинел околен кој беше на кукаран луко, ем ки мери баскири сенка, ем те чивел амаре пре палодрумо емирескоро. А очаво бајрола сине, ем зојрагјола сине ко духо, ем сине ко пустине джико диве кога јавингјапе израелески.